Garkawv sarkir parkaq lar ma de, gaq-eu aqnyir deuq arlawq. Khoerjeq ngar Jarlif dzaw ler-awr nae of lar nar arlawq, ngar Jarlif smr jeq nyiq khof dzaw-euq nyiq khof arlawq, nyiq khof ya dzaw-a. Aernar nyiq khof ya dzaw mirnae Jarlif nyiq khof dzaw-awr nae of lar lef laf-eu mirkhanq-anr bae, of lar nar arlawq, of lar-awr nae, ngar Jarlif jawr-awr nae of lar nar, aqkar sanqbof maeq laer ngar pyaq irkanr aqkar sanqbof maeq laer yadeuq lawq. Zaqdeuq-anr bae aqkar sanqbof maeq-awr nae aqkar sanqbof gui nya lar deuq gui nya lar-euq mae, bof nya lar deuq khawf bof nya lar-euq mae arlawq, jawrler-euq mae aqyawfmaf artsuiv heumyav ghaq. Aernar heu mirnae bof nya lar deuq bof nya lar, gui nya lar deuq gui nya lar, jawr Yeqsur Kali-eu garkawv yagaq-euq mae. Aernar zaqdeuq-anr bae nae Miqyaer dawqkawq maeq maeq-aer mae. Aqkar sanqbof khawf maeq arlawq, aqkar sanqbof khawf maeq. Ngar nar aqkar sanqbof maqya dzaw haw, aqdui-aer khawf yadeuq nar aqkar sanqbof ya dzaw mae arlawq. Aernar teumirnae ngamaf aqkar pu deuq-anr aqkar sanqbof maeq, pu yaq deuq-anr aqkar sanqbof maeq nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-euq jeq arlawq, aqkar sanqbof maeq maeq-aer jawr nar aqyawfmaf arlawq, yadeuq arlawq, ir-awr nae khoerbae aqyawfmaf daqluf-eu arnymr nymr ma laer kur gar heugar lavbanq-ir mae arlawq, lavbanq-ir-awr, sanqbof dzaw yaq deuq mae, sanqbof dzaw yaq mae aqyawfmaf jir arlawq. Aernar lavbanq-ir nae, khoernav khoernar ngaq-anr keuvlar-euq mae. Aqjeq mirnae ngaq-anr keuvlar-euq nga nar, arnymr nymr ma-anr heugar aqjox dzanr taq nga nar, aqyawfmaf Yeqsur-aq nawq-anr ghaqler mae laer boftaq-euq mae. Yeqsur-aq nawq-anr ghaqler-awr, Yeqsur-aq nawq-anr bae nae daepyav nya mae de laer aer boftaq-ar nae, aqyawfmaf heugar aqyawfmaf mirkhanq sanqpaq sanqma aqpu deuq lawr-eu shaer-eu arnymr nymr ma arhuiq ni jav la. Heugar yaeqbawq saerlu janr-ir-euq mae arlawq. Aqyawfmaf nae darkawq lafyaq tangeur-eu jeq taef taq taef taq-aer ghae ghae haeq heulof-aer dzeuq-ir-euq mae. Arnymr nymr ma aqyawfmaf lawrluf-eu gawr bae, aqyawfmaf daqluf-eu naeq-anr gawr bae lawr, arnymr nymr ma naeq-anr gawr bae. Aerkhawf aqyawfmaf tiq ghaq maqnar lar-ir-a arlawq, tiq ghaq maqshir-aq aqyawfmaf arlawq. Maqngeur nar heugar arnymr nymr ma heugar-aq aqcawq yarmyaq-awq maqmyaq nya de dawqpae lawr, ir-awq maqir nya de narlar guqlar. Aerkhawf ni aqyawfmaf yadeuq aqkar sanqbof dzaw-awr Yeqsur garkawv yagaq zaqdeuq-aq tiqjeq maqghae-aq aqyawfmaf ghawqlawr civ ya mae. Aerkhawf ni haeq tawvluf-aer pyeuflar-aq. Aernar heugar nae nar mirkhanq sanqpu deuq khawf ni lawr, aqyawfmaf taef-aer tiqjeq maqpar dzanr nya nga laer aqcawq mirkhanq sanqpaq daq-euq mir lavbanq le-euq baqdanae laer zaq heudeuq-aq khoerbar gar meuq deuq nae, daqnoq deuq nae yabi dzanr-ir nga laer aqjox ghae khawf ni khoerdeuq nae yabi caw tsaer nga laer, ardeuq nae yabi sanqsuf-ar nga garkawv aqjox jov-aer aqjeq mirnae heulof-aer dzanr-euq laer surghaq maeq-a laer yabi narhaq-ir nga laer aernae sofnaeq-euq mae. Daqnoq deuq aqlaf-anr bae, meuq deuq aqlaf-anr bae lawr pu deuq nae. Aernar teumirnae haeq heulof-aer pyeuflar-euq mae. Aernar daqnoq deuq khawf ni aqyawfmaf nar tir jav beu caw tser-eu jeq. Aernar heu mirnae teulof-aer caw tser caw tser caw tser nar ngaq-anr keuvlar-euq mae nar. Aernar ngaq-anr keuvlar-awr nae ngar ghae ir-euq maqgawr arlawq, ngaq-anr jir kurlaf lar-euq mae aqyawfmaf. Nar kurlaf lar-euq mirnae haeq yadeuq aer-eu nawr maeq-a jir lawr, aqkar sanqbof maeq-eu mirnae, nawr Yeqsur garkawv maeq mirnae aqyawfmaf naeq-anr maqguv mirnae dzanr-ir nga. Haeq-eu garkawv dawqtawvluf ngaq-anr davlar jir-euq khoerpov dzawrlaf ngaq-anr noeqshaq lar-euq mya. Arlawq Miqyaer-eu laer ngaq-anr cawba naeqlaf-awq laer maqngeur nar, tiqjeq aer khar maqpar zaq mya. Aqjeq mirnae aernar, ngar Jarlif jawr-ir-euq khoer-awq ni nyiq khof banq-eu mae. Arlawq aqjeq mirnae aernar, aqcawq pavter bae banq-a. Ngamaf-euq pavter bae khawf banq mae. Aqnmr yar maqghae ni ir-awr nae caevhoeq nae jawr-ir nae ghoflar-euq mirnae. Aernar teumirnae aqyawfmaf yawbanq laer shawr nae haeq ngaq-euq lafkhoer laftaq-anr ngaq-euq lafkhoer-euq kanrhaq-anr ghawqmyani jav-eu mae. Garkawv lawr laf garkawv ya pov jeq, garkawv pov nar de. Nar teumirnae heulof-aer bi pov haw, Paqliqsaer hawr nae pirma lof-aer lawr Yeqsur garkawv-anr heulof-aer nyaef-eu lof-aer heulof-aer ghae bi pov haw ma arlawq. Aerkhawf ni bi pov haw-awr nae aerkhawf ni Miqyaer-anr jan-awr nae Yeqsur cawba-eu baqdanae iqnan keuvni mirtsaq khoertav daef-awr nae yadzawr mir-a arlawq. Maqngeur lawnmr ngaq-awr ngaq-euq lafkhoer heugar nae yadov-ir mae laer maqnoeq nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yawbanq teumyav myav-aer jav-eu baqdanae lawr aqyawfmaf nae povdov-euq yawbanq khoer lawr, aqyawfmaf yawbanq laer shawr-eu khoer lawr. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq baqdanae buq-ir nya-awr nae iqnan keuvni yawdaef daef-eu lafkhoer haeq sarkir kaqkaq-aer heulof-aer yadzawr mir-a. Aernar teungae yaq lafkhoer noeq maqdov paq-aer pyeuflar-euq khawf ni Yeqsur Kali ngaq-anr garkawv heugar nae bibuq-ir naeqlaf-euq mae laer ghaq bifnaeq mawf nya arlawq. Ngaq-euq garkawv nar arlawq maqaer nya paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq tanqpuq le, ghawqmya jeq puq yaf le. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq baqdanae tsanrdzeur laf nya-euq mir-a arlawq. Miqyaer guiqlanq baqdanae tsanrdzeur laf nya-euq mae. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar nar ngaq garkawv heulof-aer tanqpuq heulof-aer tiqjeq sar tiqjeq tiqjeq sar tiqjeq miqdzaq lof-aer haeq-eu khav-eu jeq arlawq ngaq-euq daefzir lafkhoer daq zaf-awr nae tsanr zaf-eu ma laer aernaeq mawf nya. Aerkhawf ni ngar jan-eu jeq-anr maqbyaerdzae-euq lof-aer nawmaf khawf aqgeu jeq keuvle-eu khawf jan-eu jeq-anr taq byaerdzae laer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar aqdui ha Yeqsur Kali-anr jan-awr nae yawdaef daef-eu taf-aer aqzir huiq-aq maqpar jav mae laer aernaeq mawf nya. Nar teumirnae aqgeu jeq puqle-euq khawf ni Yeqsur-anr taq byaerdzae laer aernaeq mawf nya. Ngaq-euq daefzir Yeqsur-anr maqbyaerdzae-eu lof-aer nawmaf-euq daefzir khawf Yeqsur-anr taq byaerdzae de laer aqghaq bifnaeq mawf nya arlawq. Aernar teumirnae heulof-aer ghae-awr nae garkawv khoer heulof-aer cawtser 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 nar bi ghofdov lar mae arlawq. Ngar Yeqsur Kali-anr janlar-euq nae tanq-anr bae nae oeq pov ngaq pov byanni urkeuv-ir le arlawq. Oeq pov ngaq pov byanni urkeuv ma arlawq. Heulof-aer daq-eu ma daq-eu jir ni lawr laq. Aernar teumirnae pudeuq arnav aer-awq maqnarhaq arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq shar sar, uqcif paw sar sar tiqkhof nyiq khof dzawrlaf nar arlawq, puyaq deuq nae aer ma, tiqpov uiqler ngae 13 ghaq, tiqpov uiqler ngae 20 ghaq-awq ni uiqle uiqle-aer nawr pawdzer shar, uqcif pawdzer shar shar-aer lawr, pudeuq maqbi siqni aerkhawf maqbi siqni laer maqdzanr nya-a siqler mae. Aer aqyawfmaf khawfni ghaqpyawq yuf yuf-aer aqjox dzanr paq nga laer, heulof-aer aqyawfmaf nae tiqkawv lof-aer bijawr mawf mir-a laer, heulof-aer ja-eu mae arlawq. Aernar teumirnae heulof-aer ghae-eu baqdanae arlawq, aqyawfmaf khawf aqyawfmaf nae noeq-eu aqyawfmaf tsaq-eu mae. Ngamaf khawf ngamaf nae noeq-eu-aq ngamaf tsaq-eu ma. Aqjeq mirnae tsaq-eu nga laer nar arlawq, aqyawfmaf khawfni aqyawfmaf naeq-aer dzeurlaf ngae lof-aer lawrlawr bijawr mawf, ngamaf nar maqlawr mawf mirnae heulof-aer ja ja-aer saq-euq ma arlawq. Aqyawfmaf Kalizaq bigeuf ma dzer arlawq. Aerkhawfni aqyawfmaf naeq-aer lawrle saerle dzer arlawq. Nawmaf-euq yur-aq poeqpawf lawqtawq-anr nae maqlawr-eu ngir dzer khawf, aqyawfmaf mirshawr lawr nar mirshawr lawr, aqyawfmaf aqjeq janr nar aqjeq jaqle laer-a, ngamaf nar maqjaq mawf-eu beu lawr. Aernar teumirnae haeq heugar ja ja saq-euq ma arlawq. Aernar teumirnae Kalizaq maqbi geuf laer jir ni-awq aerlar mae, artov lof ghae mirnae lawr. Aerkhawfni tiqjeq maqngeur-a arlawq. Miqyaer-euq baqdanae Yeqsur-euq tsawrmyanr aqdaq-eu, Yeqsur tsawrmyanr uqmov daq-eu geur mae laer haeq heulof-aer laqkhaq caer caer daqlaf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Noeqshaq-eu jeq-awq jav, ngoer-eu jeq-awq jav, laqkhaq caer-eu jeq khawf jav-euq mir-a laer ghaq bifnaeq mawf nya arlawq. Ngaq garkawv nae sarkir kaq-eu lawr heumyavni, jarganq-anr siqnya taf paw khawf sarkir kaq-eu ma arlawq. Sarkir kaq kaq-aer bi narhaq ma de.